Kanaan ram hi Holy Land tiah an ti taktak i Holy Land tiah an tinak a ruang cu Jerusalem hi Bible nih Holy City tiah ti, khuathiang tiah ti. Bible nih Bible na hmuh i khuathiang, khuathiang, khuathiang tiah na Bible nih na hmuhmi paohpaoh khi khui khi dah a sawhmi si tiah cun Jerusalem kha khuathiang tiah a timi si. Khuathiang ti cu Pathian nih thianghlim tein a tuahmi khuathianghlim tinak kha si. I atu lawlaw se cu khuathiang cu a si lo nain Pathian nih khuathiang cathiang a cathiang hmun khuathiang a rak tinak a ruang cu Jerusalem ah khan raithawinak an rak tuah. Cu Jerusalem temple ah cun hmun thiang a rak um caah Jerusalem khua kha khuathiang tiah rak auh a si. Hlan ah khan rak auh a si bantukin hmailei zongah Jerusalem hi khuathiang a si lai, hmun thiang a si lai. Cun kum thongkhat uknak zongah hin tlangbawi an um ṭhan lai. Cun zeidah an um ṭhan lai tiah cun raithawinak um ṭhan lai. Bible i zeitindah kal tiah cun tin kan ka le cross ah kan i su. Cross khan a kir ṭhan i biakam hlun a kir ṭhan. Tanglei in ka suai lai aw ka hin Genesis in kan i thawk i kan raithawinak a um. Hi kan tu caw rai an thawi. Hin tlangbawi nih raithawi piak hna. A kal a kal a kal a kal a kal i hi tu le tlangbawi vialte kha Jesuh hmanthlak lawng te an si. Hi kan Jesuh hmanthlak ah khan hi hmanthlak vialte kha Jesuh a dong. Jesuh khan ai kherh ṭhan i biakam hlun a kir ṭhan. Kan Bible ca hi direct in khen a va lan thluahmah lo. A va lan i cross khan zeitindah um ti cun cross khan a kir ṭhan i biakam hlun design setup khan a kir ṭhan lai. Atu hi khoika lio kan phak da si ti cun cross kan vung phan i cross in biakam hlun i hiti ai kherh lio khi si. Ai kherh lio a si caah atu hi Tlangbawi kan um ti lo, tu a um ti lo, caw um ti lo, raithawinak kan tuah ti lo. Zeicahtiah cun tuu hmanthlak cu Jesuh ah tling, caw hmanthlak cu Jesuh ah tling, tlangbawi hmanthlak cu khoika dah tlin? Jesuh ah khan a tling. Jesuh kan vun phak khan program kha cunglei a kai te ka ti lai fianternak si caah cunglei a kai i cu cunglei a kai cu tu hi kum thong hnih chung a rau cang. Kum thong nih chung a rau i Jesuh a rung ṭum ṭhan tikah vawlei ah a pennak a derh te tikah cun zeitin a kir ṭhan lai ti cu khan a kir ṭhan lai. A hlan Jerusalem temple i raithawinak an tuah bantuk khan Jesuh a ṭum hnu kum thong khat ah hin raithawinak um ṭhan lai. Tlangbawi an rak um i a tuah tlangbawi um ti lo bantukin Biakam Hlun boruak ah khan kan kir ṭhan lai i raithawinak um lai ca zeidah um hau? Tlangbawi um ṭhan lai. Cucaah cun kan Bible i cross khan hnulei ah kir ṭhan i cu kum thongkhat uknak a dih cun khoika dah rat? Van thar le vawlei thar a rai. Van thar le vawlei thar cu zei he khan ai lo ti cun Eden dum he khan ai lo. Cucaah kan Bible hi Genesis Eden dum in ai thawk i a kal lengmang khoika dah kir ṭhan lai? Khoika ah a dong ding phun a si? Eden dum ah a dong ding khi si. Kan Bible he a rak mak ngai. Ha ma cu te cu van chim ka duh. Cucaah nihin lawlawse Jerusalem tu cu i thah i nawnnak hmun si hmanhsehlaw hmailei Jesuh nih a pennak a der te tikah cun khuathiang tiah rak auh tawnmi sinak kha a takin khuathiang ah hman ṭhan si lai. Cu tikah rocotu nih ro cu a co lai i cu ro a co tikah cun kannih a roco hawi a simi zumtu vialte nih cu ro cu kan i hrawm ve lai ti kha na biahalmi ah van chim ka duhmi si. Mah cun van van zungzal i kan va umnak hnga ding hi cunglei ah si loin khi vawlei ah khan si dawh si tiah ka ti bia ka si. I chikkhat te cu van ah hung kainak hmun cu um nain permanent in zungzal in zungzal tiang Pathian nih zumtu le a mithiang hna Pathian le zumtu a mithiang kan i tonnak hmun le kan i hawikomhnak hnga ding hmun hi Eden dum i Adam le Evi an umṭi bantuk pungsan kha Pathian planning cu si. Bible hi Pathian planning in ai thawk i a ra ṭhan i a planning theng ah a kirmi program lamthluan ah a kalmi kan si ti kha chim.